Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ji, Abdul Kam bái, ehónor babote tuñí kissú mane ki Rohingya ókkol Jommuttú ziín aiccé, iín sero bosór muúntu tarár babote tuñí ki hoibálla só? Manúic iín tó iyór mazé binna búlde foñsíc gáite dahá zar, 30 zon foijjonto asé. Te iínor zodi añára sailé, ehón foijjonto óriya, honókiye no iínor babote ki gorí de asé, sinta goródde asé. Toi ehón emergency beci needed óiye de manúic iínolla food edde shelter. Manúic iín ehón iyót aiccé, házinna bergulli manúic iín zaibo hoçé. Shelter óile gór, hána. Hé, food edde shelter area, hána edde tákar zaga. Okay. Kiyólla hoilé manúic iín házinna óile monto, iín zaibo hoçé. Ehón iyór mazé faró goró kucú tái no fare, eçé de asé ki goríbo? Tó UNHCR ottu ki goríbo fán lager? UNHCR ottu ki goríbo fán lager hoódde muúmikká fishery iánore predicate goríbar agottú, ehón foijjonto de asé ítara aiccé de binna lóti, ehón foijjonto kessú no goré. Ji, tohón tarár amuara ki kessú fusár loicó asé one? Taráttu? Ítara tó ehón hána hádde sóore 5tar baade fusár loile. Ítara, accá. Tó bái, one tó hána hoór, tuáñra ehón UNHCR loi hotá hoiyére ki hoiyé UNHCR e? Hoiyé dé honnúa UNHCR loi hotá? Tuñí hoiyé dé né? Tuñí hoiyé dé né? Ki hoiyé UNHCR e? Assalamu alaikum. Walaikum salam. UNHCR e hoódde ehón tuáñra ki só? Añára UNHCR e ki saiyó, añára hoiyí, añára táibolla están bála ówa foribó, otóba yíanor maze añára zaiyóre honikka kessú gorí no fari. Accá. Tuáñra ehón Rohingya leader ókkolottu ki sóor ehón? Rohingya leader ókkolottu añára bisar sair, añára Rohingya endilla óiye.